Ọmwa gha ro mwẹ o, ivbi Ẹdo, a ghi gha ro mwẹ nẹ o. Ọmwa gha ro mwẹ nẹ o, ọ ma kẹkẹ na gha mwẹ kpe o. Iye, baba. Tara, tara, tara. Daddy, Rosario Kaya obọ. Osa wẹ si o. I'm getting married. Yo, Osa. Tana. Eya, Agbọnmusa, Agbọnmusa, yes. I am so happy for you. Yes, Daddy. Ah, ebe ti a mọ mi. Ina Osanobua, ma mi aro. Ibe yi wẹ. Ẹ tu mo se. Egbe gbalẹ. Egbe gbalẹ. Ọmọ ẹ̀bọ̀n lọ sọ, ẹ kú yẹn sí wọ. Kẹ. Ẹ bọ́ sunu. Ah. Osa wẹ si. Eh, na. So, Daddy, yeah, my dear. Yeah, you were there. So that me, I go and ring you, eh? Yeah. So, what do I ever? Wa ta ba ni. Ẹ jọ mọ ni. Ẹhẹn. Osa, yes. Wa wẹ si. Osanobua mwẹ. Sẹ emwi a i viẹ ne uwu mwẹ gua, wẹ sunu. Enosa, Enosa khian rrie okhuo. Enosa khian rrie okhuo, Enosa khian wẹ marriage. Enosa khian wẹ marriage, Enosa. Enosa wẹ. Ya, Enosa wẹ. Enosa wẹ. Ivo nene ebe. Invitation. Enosa imẹ. Wẹ. Vbe a ota? Vbe a ota? Good. Good, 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 good. Good, la na ko te na ya wẹ. Good, la na ko te na ya marriage ni, da ya fa, ya fa marriage ni na. Hello, Nosa. Hello? A khin? Eh? Tu wẹ tini tini ba mẹ? La ẹguẹ o, ewa na khin. Hey, eh, ko. Ọma, mẹ nọ Gold. Oh, Gold. Oh, yeah. Oh, yes, sir. Egua ye. Yeah, I'm good, I'm good, I'm good. Ma ti mi egbe a. Uda mwẹ ni kpataki ne wa ni tama. Very urgent, kpaghe owo ne u khian rre. My wife to be? I hope no problem. Gẹdẹgbẹ, a problem nọ wa wa rrọọ. You need to go and you know ya. Oh, wow, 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 okay. Well, a khuẹ ya gha rre evba. Yes, sir. Ọni emiọnmwẹ. There's something she wants to discuss with me concerning my wife to be. And what could that be? Te mẹ rhan na. Hey. Ẹo, age na ni kan ya kpa na. Oh. Ọ sunu. Ivie ya nọ vbe ẹvbo na miẹn ọmwa na, ya tama rẹn. Ẹko emwi na ya ye obọ gue na. Ah. So, do I go na gutter we how? Ha. Irẹn ghi mu ọkpa lele. But wẹ te iran ma miẹn na, ọ ma possible. For your information, e doctor wẹ sẹtin ghi kpan ẹko fua. Ọ wẹ sẹtin ghi kpan ẹko. Wan. Moreover, age mwẹ na, ẹ khian na ya kpan ẹko. Eh? Mẹ ghi ọmọmọ na. Okay, okay. Ọ ma vbe rọ. Wa promise mẹ, do unu biẹ ọmọ na, ọ gha ghe ma vbe wẹ for life. E va ẹre họn. Ọni problem, ọni wahala. So, wa gu mwẹ gu ra. Ọ ma, you can have the child. Ẹ biẹ na. Dia khẹ mwẹ, ma tọ, yo wa ye. Wẹ mudia iya. Iye emwi ne I ya ru. Osawan. Osa. I'm confused. Why are you confused, bro? Ẹ ọghe Gold na nọ. Emẹ vbe ne a khian rẹ, ne I ya miẹn ọẹn. Okhuo ne u ka zọ ọse nẹ ne u ya miẹn, wẹ a nẹ mẹ. Mẹ ma ba emwi rhọkpa vba ni wa ya miẹn. Ọ khẹke ne u ya miẹn. I na ka zọ ọse ni, ọnii ọvbokhan ne ọ mu mẹ vbọ, ọ ya mwẹ nẹ ẹguọta rre. Deghẹ wẹ ne imẹ na khian na travel nẹ, mẹ a lele wẹ na gba khian. U ma emwi ne u khian tama wẹ, ọ khẹke ne u yo, da do wẹ ne ọ tie ọmwa, ọ wan sẹ ọmwa. Ọ ma, ẹmwẹ ne u kha ẹre nẹ, I gha yo ya miẹn ọẹn. Ne I wa sẹ evba, I ma ru ẹkhọ. Perfect. Ọ khẹke ne u yo, you have to go. Khẹke ne u yo. Levba sẹ evba ni, ọ wẹ ẹmwẹ ọvbokhan wẹ. Ẹi khian gu wẹ discuss. Khẹke ne u rre evba ne u viọ ọnẹ ne ọ ta yi. Okay, emwi ne u kha nẹ. Good. A ma yọ na, a khẹke na wọn yi nọ. So, but, you have to be very fast about it because very rara na, emi kele mi. So be fast about whatever you want to say. Ah, ah. Owa mwẹ na khin na na. Vbene ọ vbe rre na, ọ ka vbe tota, u gbe orhiọn sẹ otọ nẹ. Then u tama mwẹ, de emwi ne uwa re, de emwi ne uwa wọn. Of course I know, but ma kha wẹ a rhie emwi rhọkpa, evba sẹ evba, emwi rhọkpa. Just go straight to the point, hit the nail on the head. Sẹ wẹ vbene ọ te sunu na. Wẹ te aro owa mwẹ wẹ, u ma rhie emwi rhọkpa, a ke wẹ wan yan na. Eh? Well, as usual, the brand new stuff, last time. Okay. Yeah, you like it? Yeah, sure. And what? Nene ne uwa tama, just say it well well. You know, I told you that way. Very fast, fast. egbe nẹ. Good. Vbe a wo gha wẹ? I mean, vbe a wo bed wẹ? I don't understand. Emwa ne ọ vbiẹ na. What? Jesus! Ah! 8 a.m. already. Oh my goodness! 30 missed calls. Good. Igba ya mẹ call me see 30 missed calls. I come over. Honey, mo silent ẹ, because the call ni ọ khian to too much, but wa disturb, mo silent ẹ. Hey! God, God, how could you? God, why would silent the phone, man? Why? Eh? Oh, what boy, what about now? What? God, why, why? No. God, I can't believe you did this to me. Where? God, God, I want down here. I want down here, God. You are a bad person. Where? Where? Hey. Yes. Orema. Oh, yeah. Bakede. Oh, Osa ke, e ya mi Osa. Okay. And I gha tie wẹ all through the night, u ma mu phone. Yes, ẹ ma ta ni. Rhunmwuda e phone gha re silent, ọ sẹ ma na mu. Na wo ẹwe. Are you sure you're okay? Yes, I'm okay. I'm okay. Well, I ma tie wẹ because I was worried. I gha tie wẹ, that's very unusual of you not to pick my calls. So, I know when you really are doing now, at least to know how you're doing. I'm so sorry, my love. As you can see, I'm fine. I'm okay. Okay. I have to be on my way. Okay? Okay. Babe. Sweetheart. Be good. I will. Awẹ ọmwa nọ o, ma kẹkẹ ne ọ si obalọ o. Awẹ ọmwa nọ o, ma kẹkẹ ne ọ si eve. Iwẹ wẹ ọmwa nọ nian, ọ ma kẹkẹ o na si eve o. Wẹ gha wẹ ọmwa o, la o, u rhie ma ẹkpo. Guy, no be small matter na you are worried about. Musa, vbe uwẹ uwẹ na, rhunmwuda akhuẹ marriage wẹ. Wẹ khian rhie amẹzẹ vbe akhuẹ, vbe uwẹ uwẹ na. Osa, ọta na vbe nọ vbe. Eh? Hey, ọ wẹ ẹko kpa ke a we, I ra te ru ọvbehe ma ivbi agbọn. Ẹmwata na. In fact, I'm so happy marrying the love of my life. Oh, yeah. Yes, etu wẹ, ọ kpẹnu a marry. Ne marriage wa zọ wẹ. Yeah, wẹ marry. Ọ ma rhie rhiọn. Yeah, I mean, Oh, wa dia, ye ne fo wẹ. Oh, yes. Hello. Hello? Check phone wẹ. I check phone. Ọ ya khuẹ mwẹ, vbe ọ rọ mwẹ phone ya check. I wẹ ne u check phone wẹ, I send message gue. Sunu. Good. Now, why you to check your phone? Where there's a message on my phone. Really? Okay, but sunu, how about the message? Jesus. How come? Oh my goodness. Pregnant? Oh my goodness. Ọhanmwa, ọ ya sunu ẹ. Nosa, wa Ah, you know, when he come out, when I were a good God, man. What we are only near. Okay. I went to her house. He said, "Vani," then it was normal discussion with him, my guy. So what now happened? Or that the young, or young, and she drugged me. The next thing, yeah, I slept in her house, in her bed. Come on, Nosa. It was Nosa, you were so loose. Everything loose. If we went to drug, I only need your man. You were not smart. Nosa, you were not smart. Hey! Tomorrow is your wedding. You were not smart in the first place. Ọ ma kẹkẹ nu jọ at all. So, ọ wa gbọ, mi ti wa develop high blood pressure. I don't even know what, I don't even know. Nosa, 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 calm down. Calm down. You shouldn't let this bother you. Tomorrow is your wedding. After your wedding tomorrow, we can talk on this issue. For now, you just let it be behind you. You get me? Nosa, e matter na, get pen there, you know. After your wedding tomorrow, we can come up with this issue. Getting married tomorrow. Yes. Nosa. My love, orhiọn mwẹ, vbe ọ khin, ọ sunu, wa ru yo. Honey, you know, I'm good. Ẹ o, my love, irẹn o, irẹn odọ ne I ru mwẹ. U ghi gu mwẹ guan, vbene u ka ya gu mwẹ guan, u ghi rhie evbare. I mean, let's talk about it. Emwi rhọkpa kpa rrọọ ne iran ni ma talk about. Iran gu ẹre discuss ẹre. So, well, I'm fine. Just that we're a few days now, and ọ i rhie ẹmwẹ uyinmwẹ kherhe, so, and egbe ya wa guọghọ somehow. Ọ si ẹre nọ. Yeah, and then I move on. My love, I ho ne uwẹ wẹẹ Osanobua ye rre ẹkete. Emwikemwi ne ọ rhirhi a sunu da wẹ, wa mu ẹn ye obọ, ọ ya mẹ viọ wẹ khian oghọghọ. Uhun. Wẹ sẹ. I will really encourage you, you know. Wẹ sẹ, I appreciate. Baby, I love you. I love you too. Don't worry. You'll be fine. Okay. So, me, I'm gonna go now. Sure. I'll manage. Dey yourself, okay? Eat, my love. I mean, you saw I said to you. Imu, ẹ i ma vbe ohọnmwẹ o, ẹki mu egbe ru, ẹ i ma vbe ohọnmwẹ o. Mẹ ma ghi understand wẹ, true to God. Okpẹn wẹ a ma na ho, eh? Ne I ke nọ wẹ, u gha taba, u gha taba, u gha taba ghẹ re. Ẹko khian, biẹ, biakuẹ ghẹ re. Eh? Ọ ma wẹ na khama ọmwa ne ọ yan ẹko. Ivie. Te uwa ya bọ mwẹ. In short, emwi ne I hia ya tama wẹ. Zanẹ na na ma kere mwẹ. Ẹ o, ẹmwẹ na wẹ ya understand. U mwẹ guan na, ọ ghe de ne ọ khin vbọ. Ah! I vbe love uwẹ na ta. Ọ gha wa kọlọ wẹ ba ma ya. Nosa. Enosa ọ khin vbọ, Nosa. I ma ghi ye Enosa ọ khin. Enosa na my ex-boyfriend. Enosa nẹ. Enosa. Jesus. Mudia ne wẹ, mudia. Wẹ ya sunu wẹ. U ye yere vbe ẹghẹ nii, u na tama mwẹ wẹ ọ khian wẹ marry. Ẹhẹn. U na rhie card ruẹ. So, u i kpa mwẹ, I na tie Enosa. Enosa na bu mwẹ iran die owa ne uwa na. So, ọ i rre, I na do nọ ẹn, ọ khian na ye ẹre nian na. You know, ọ na rinmwian mwẹ, ọ wẹ ne I la owa ne I ya biẹ, ọ viẹ, ọ so yo so rre wẹ ne irẹn gui, ne I ya biẹ, u mu ẹmwẹ ne ọ ye na, iran wẹ odẹ na ka la ẹdẹ, ẹ lọghọ ọmwa. No, emwi na ye egbe kan egbe, so ma wẹ na wẹ. Just like that, the wire sunu. Suppose wẹ ẹmwẹ ne Osa, ẹmwẹ ne ọ ye mwẹ na, eh? Wẹ mẹ kabọ wẹ, ẹmwẹ ne Osa kakabọ na. U ghẹ wẹ egbe vbenian na na. Ah, ah. U ghẹ wẹ egbe vbenian na. Enosa ma rre, Enosa wo gu ẹvbo wa. Eh? Levba vbe sẹ evba, ẹghẹ uwa eva na gu mwẹ ẹghẹ ne I na vbe settle owa, wa eva wẹ egbe come back. Uwu otọ a ya ba khin ukue. Ivie ọ nian ghi ye na. Iran wẹ huan la nẹ, ẹguọ ni san ghi rrọọ. Eh? Vbene ẹko na wa ye na, te I khian biẹ ọe. Rhunmwuda, vbe age mẹ na, I khian na wẹ ya kpannẹ ẹko. Ọnii sẹtin sunu na. Levba sẹ evba, irẹn ka mọ mu wẹ nẹ, a ma wẹ rriọ nẹ rhie hin. Ha. I gha biẹ ọe o. Anyway, emwi ne u gele tama, ẹmwata gele wa nọ. Age gele khian. Wa support wẹ. I wa ye egbe ya fẹfẹfẹ. I wa ye egbe ya deba wẹ nẹ, wa support wẹ. Ah, ma vberriọ ni, vbene u ye na nian, a wa mu igho ye ọmọ, ma wẹ emwi ya, ọ wẹ ọdọ ye kẹdẹ ladian, ma mẹ mọ. U wẹ sẹ. Ọmọ, ọmọ, ẹ i miẹn emwi ne ọ khọn ya ghe. Mẹ ghe ọmọ ọkpa na, Osanobua vbe rhie mwẹ da gbe. Ma te ya vbe ọmọ kugbe mwẹ. Ọna lẹ o, eh. Ọna lẹ o, eh. Wẹ kọmẹ nọ. Ah, ah. Tama nọ dee, okay, a wẹ wẹ mẹ bẹghe mẹ na. Eh? A i rẹn wẹ rhan na. Ah. Nọ sẹ emwa na te ru ni tie. Nọ te dẹ ru ni ya kpokpẹ. Wa ke nọ rre emwa na ni. Ma ru te ya kpokpẹ ni. Rhunmwuda, emwi ne ma wẹ ya gbe nọ. Na wẹ ẹvbo ne ọ wa wọ ghẹ yẹn ẹvbo ne ọ mu ẹn nọ sẹ mwẹ sẹ kua ẹre. I gha do a tie vbe ẹghẹ na, ọ lele na miẹn wẹ emwi ne I ta ẹre ma ghi mu ẹse. My sister, la call ẹ. Call ẹ nọ dee. Ah, ah. Babe, ọ wa wẹ rẹ, ọ ma nu rẹ dia o. That's so bad. Ọ bẹ tu mẹ, mẹ wẹ mu rẹ, okay? Wẹ kpa mu rẹ, wẹ kpa ina, ẹ ti ma fi ẹ so na. A fi ẹgbẹrẹ ma ni. Na wa wọ mwẹ tẹn mwẹ. Ẹ ma ye miẹn nọ ba ya. I know, right? It's fine. It's on my phone. Oh, okay. Yeah. Where would I? Okay. Hello? Hello. I rre labour, I rre hospital, but me I dey. Yeah, I'm at home with my wife. My wife and I. Eh? Ẹ vbe wẹ ta vbe unu wẹ na? Ah, I no understand. Oh, ma, no problem. Do ma unu rre, eh? Do wo dey. Problem rre ba, ne ma koko lọ wa wẹ ne tama na. Where? Yes. Oh, no, no. There will be no need for that. Oh, okay, fine. I'll be right there. Iwadi Baba. Yes. All right. Afa, wẹ kha ẹre. Obọ gbe tọ ọkhua. Ọ wu nẹ na dee. Honey. Yes, dear. Honey. Oh, a business partner mwẹ nọ. So, wa call me, ọ wẹ ne wa deba ma wẹ ma mwẹ meeting. Oh. It sounded so urgent. It means wẹ ọ wa need me. Okay. Yes. Meeting. Yes, and yeah, ma ka vbe phone me, I can me wẹ. It's fine. It's a business meeting. Wẹ te a hin. After all, we were just relaxing, so I took it busy. All right, honey. Ugbẹn te vbe mu sunu, Irene, I'm sure wẹ the meeting, ẹ ya kpẹ. Okay? All right, bye. Okay, babe. I'm gonna miss you. Ah, I'll miss you too. I was just relaxing with my husband. When? It's okay. Let me just take my wine alone. It's fine, my love. Okay. Okay.